evening po. Si Claude ku po. Dakal a salamat. Opo, opo. Nanu po ing full name yu kasi? Amado Roman po. Amado Roman, pilan na kayu pung banua? 78 na ku. O, sabi, ala man keng itsura. Balamu, 68 ya pa. Balamu. Kumusta kayu po? Ninanu kayu po? Kasi pu niyang misan na kayu. Ay, 1945. Opo. 79 ya. Pepa-check up ku. Opo. Wala itang e ku komportable keng kai ku. Keni ka, Ate Bebs? Kai, di general check up. O niyang kai, deng manganak ku. Tata, ngara, kesa keng paburen mu pa waring dagul, bayu. Wa pin pu, wa. Suya pu ne. O, nya, ipepa-ultrasound da ku, general na, pati X-ray, ECG, kaya gana-gana. Mayakit keng kai ku, atin kung batu, keng batu. Oh, okay. Ngeni, nung kanung deta, dagul, ketang batu king pantug. Opo. Iba rayu, paralisadu na ka. So, kailangan na kailangan ya pu ing wheelchair. Opo. Mig-request ya pu ing anak yu, i paring Allen. Opo. No po? So, agad-agad, etad ke pu ing wheelchair na ibat keng Akay ni Sol Party List. Dakal pung dakal. At kang pambansang konsehal Jojo Vitug. Kaya po. Opo. So, nanu pin asabi yu kareng kayabe ku keng Akay ni Sol? Ala, basta't pu keng biling a yan, nung baga keng kai, tamisasan metung tama. Opo. Opo. Dakal pung dakal a salamat. Di kayabe kay Ate Babes, yang mag-assist kanaku keng kareng San Roque pu. Mari pangunakan mi kanina. BHW. O, BHW. Ate Babes, nanu asabi mu keng Akay ni Sol pasibayu? Ulit po, nagpapasalamat ako sa Akay ni Sol sa another na wheelchair po na nabigay po kay Apong Amado naman po. Thank you, thank you sa Akay ni Sol, lalo-lalo na kay Madam Sol Aragones po. Yes po. Thank you so much. Okay. So, salamat din kaya ne, Ate Bebs ne, keng pamag-assist. Salamat sa konsehal. So, misaup-saup tamu pu para keng panyulung ning Barangay San Roque at ning Balen, Floridablanca. Kayabe pu deng kekatamung kaluguran a PWDs. Aku pu ing kekayung pambansang konsehal, Jojo Vitug, magpasalamat keng Akay ni Sol Party List, magpasalamat kang Ate Bebs. Magpasalamat pu kang Kuya Ching, magpasalamat kang Ma'am Sol Aragones. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Thank you. Sana patnubayan.